اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. اطلب العلم أخي فهو درب به نور، به ترقى، به تحيا عالما حرا فخور. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. رفع الفعل المضارع. ФиӀл мудариӀна рафӀ дар. Карарчу ханна рафӀ дар. الأمثلة, масалш. تطير, тӀем болу, الحمامة, кхокх. يعود, юхаверзу, المسافر, некъахо. تسير, лела, السحب, мархаш. ينزل, догӀу, المطر, догӀа. يثور, айло, الغبار, чан. يحكم, хьукм до, القاضي, къедано. البحث. الأفعال في الأمثلة المتقدمة كلها أفعال مضارعة. ДӀадахана долу масалш шадерриш а, эцу масалшкахь яхкина йолу фиӀлнаш уьш карара хенахь фиӀлнаш ю, настоящее время. وإذا تأملنا أواخرها, эцу фиӀланаши чаккхенаши вай ойла йича, церан чаккхенаши вай хьаьжча, وجدناها, вайна уьш карайо, مرفوعة, рафӀ дина. تطير, يعود, تسير, массанхьа а марфуӀ ю. فما سبب الرفع؟ ТӀаккха хӀун бахьана ду и рафӀ хилар? السبب أن هذه الأفعال, бахьана дер ду, и фиӀлнаш, لم يتقدمها شيء, эцу фиӀлнашна хьалхахь деана дац цхьа а хӀума, من الأدوات التي توجب نصبها. Цу фиӀлнашна насб дар тӀедожош цхьа а хӀума деана дац цу хьалхахь, أو توجب جزمها, я жазм дар тӀедожош дина цхьа а хӀума а дац цу хьалхахь. ولذلك, цундела, ارتفعت, цунна рафӀ хилла-кх. فخلوها من أدوات النصب, тӀаккха иза даьсса хилар, боху маьӀна ду, خلوها аьлча, то есть кхузахьа цигахь ца хилар эр ду-кх вай, من أدوات النصب, насб дойтуш долу хьарфаш, я адат, وأدوات الجزم, жазм дойтуш долу хӀума а цу хьалхахь ца хилар, هو سبب الرفع. Иза бахьана ду-кх рафӀ хила цигахь. القاعدة, правило. يرفع الفعل المضارع, фиӀл мудариӀна рафӀ до, إذا لم تسبقه, цул хьалха ца даьлчи, أداة من أدوات النصب أو الجزم. Насб я жазм дойтуш долу муьлхха а цхьа хӀума цу хьалхахь ца деачи, цу фиӀл мудариӀ хьалхахь ца деачи, тӀаккха фиӀл мудариӀна рафӀ до. تمرينات, заданиш, дуьххьарниг. Билгалъяккха боху фиӀл мудариӀ марфуӀ ерг тӀаьхьа догӀуш долчу предложенешкахь, и марфуӀ хилар бахьана билгалде. ШолгӀа задани. ТӀаьхьа йогӀуш йолу предложени фиӀл мудариӀ цу юккъе дилларца кхочушъе предложенеш боху. КхоалгӀа йолу задани. Пхиъ предложени ялае боху, хӀора предложени дӀайолалуш йолуш фиӀл мудариӀ марфуӀ царна. ТӀаккха шолгӀа, иза задани ю. ТӀаккха шолгӀа, пхиъ предложени ялае боху, эцу пхи предложени юккъахь фиӀл мудариӀ марфуӀ долуш. ЙоьалгӀа задани. ФиӀл мудариӀ марфуӀ а, мансуб а, мажзум а тӀаьхьа догӀуш долчу Ӏибаратехь билгалде иза боху. Цигахь фиӀл мудариӀ муьлха ду, фиӀл мансуб, фиӀл мудариӀ мансуб муьлха ю, фиӀл мудариӀ мажзум муьлха ю, уьш билгалъе боху. ПхоьалгӀа задани. Пхиъ предложени ялае малхах лаций тема иза а йолуш. ХӀора предложенехь фиӀл мудариӀ йолуш. Шена рафӀ дина. تمرين في الإعراب. ХӀинца иӀрабехь задани ю хӀара. Масалан, يأكل الثعلب دجاج، دجاجة, то есть. Юуш ю цхьогало котам. يأكل فعل مضارع مرفوع. Аьлла иӀраб до вай цунна. ثعلب, и яар бохуш йолу действие хьаьнгахь ю? Цхьогалехь ду, тӀаккха иза фаӀил ю. МуХа фаӀил ю? МарфуӀ. الدجاجة مفعول به منصوب. То есть иза фиӀла, и действие шена тӀехилларг муьлха ю? دجاج ю-кх. Пострадавшее лицо. Цундела иза مفعول به منصوب. ينام الطفل. أعربي الجمل الآتية. ТӀаьхьа догӀуш йолу предложенеш царна иӀраб де. ينام الطفل، يحرس الحفير المنازل، خفير, то есть. يحب الولد أن يلعب. Царна иӀраб де. ТӀаккха كان وأخواتها хьаоьцу вай. كان وأخواتها. أمثلة, масалш. الزحام شديد. То есть пробка сильная. ЧӀогӀа гатто, чӀогӀа ю боху. البيت نظيف, хӀусам цӀена ю. ХӀинца цунна дуьхьал хьовса вай. كان الزحام شديدا. كان البيت نظيفا. ХӀусам цӀена яра. كان быть. الثوب قصير. Коч йоца ю. البرد قارس. Шело чӀогӀа ю. برد шело, цунах хьокъехь شديد олучу метта قارس олу, чӀогӀа шийла ю. البرد قارس. ХӀинца صار الثوب قصيرا. صار стать, становиться. Боху маьӀна ду. То есть коч хилира йоца. Шело хилира чӀогӀа. الخادم قوي. ТӀаккха хьадалча чӀогӀа ву. العامل белхало نشيط каде ву. ليس الخادم قويا. Вац хьадалча чӀогӀа. ليس العامل نشيطا. Вац белхало каде. النهم مريض. Сутара стаг ву نهم. Иза цомгуш ву. الجو хенан хӀоттам ممطر. ДогӀане ю. То есть погода дождливая. أصبح النهم مريضا. أصبح тоже стать боху, становиться, быть. أصبح النهم хилира сутарниг مريضا цомгуш. أصبح الجو погода хилира ممطرا догӀане, дождливый. العامل متعب. Белхало кӀадвелла ву. الزهر зезаг ذابل мархалдвелла ду. أمسى العامل متعبا. أمسى суьйренга валар ду-кх иза. Суьйренга велира белхало муха волуш, متعبا кӀадвелла волуш. أمسى الزهر, тӀаккха суьйренга делира зезаг ذابلا, тӀаккха мархалдвелла долуш. الغمام كثيف. غمام, марханаш. Марха كثيف дукха ю. الشارع, тӀаккха улица, урам, مزدحم, буьзна бу, наполненный. ТӀаккха أضحى الغمام, أضحى, иза Ӏуьйренга далар боху маьӀна ду أضحى. Духьа хене. أضحى الغمام كثيفا. ТӀаккха марха хилира дукха. أضحى الشارع مزدحما. Урам хилира буьзина. المطر, догӀа, غزير, чӀогӀа ду, дукха догӀуш ду. الغبار, чан, سائر, гӀаьттина ю. ظل المطر, ظل продолжаться. Бо маьӀна ду, то есть. ظل المطر, догӀа дара, غزيرا, дукха догӀуш, обильный. Так, ظل الغبار سائرا, то есть продолжалась пыль سائرا, то есть гӀаьттина яра иза. المصباح, чиркх, متقد, латийна бу. المريض, цомгуш верг, متألم. ТӀаккха цомгуш верг лазар хьоьгуш ву, متألم, лазош ву. بات, بات бохург буьйса яккхар, проводить ночь. بات المصباح, буьйсанга белира чиркх, متقدا, летта болуш. بات المريض, буьйса яьккхира хӀокху цомгушчо, متألما, лозуш волуш. البحث. كل مثال في القسم الأول. ХӀора а масал дуьххьара йолчу масалшкахь, дуьххьара йолчу дакъангахь. يتألف, хотталуш ду и масала, من مبتدأ وخبر, мубтада, хабар. وهما مرفوعان كما علمت. И шиъ а марфуъ ду хьуна ма хаъара. Хьуна ма довзара. Масала, الزحام شديد، البيت نظيف، мубтада, хабар ду шиъ. وإذا نظرت إلى القسم الثاني, амма цунна дуьххьара йолу шолгӀа йолчу рядде хьо хьаьжчи, رأيت الأمثلة عينها, изза масалаш го хьуна. بعد أن دخل على كل منها, тӀаккха и масалаш го хьуна шайна тӀеяьхкинчу хенахь أحد الأفعال, хӀокху фиӀлнашах цхьа йолу фиӀл: كان، صار، ليس، أصبح، أمسى، أضحى، ظل، بات. ТӀаккха маса хили вай уьш? Цхьаъ, шиъ, кхоъ, йиъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ фиӀл ю уьш. كان وأخواتها. كان а цунна йижарий олуш ю. ХӀара صار، ليس، أصبح цунна йижарий бу. Цунна йижарий бу бохург хӀун бохург ду, цо еш йолу Ӏамал ю. وإذا تأملت أواخر الأسماء في هذا القسم, хӀинца хӀокху къисмангахь, хӀокху дакъан тӀехь шайна أصبح، كان уьш тӀедаьхкина долу дакъа, ахь ойла йичи, асмаъши, цӀерши чекхъени, وجدت الاسم الأول, дуьххьара йолу исм хьуна карайо, مرفوعا, рафӀ дина, في كل الأمثلة, массо а масалшкахь. Масалан, أمسى العامل، أمسى الزهر، أضحى الغمام бохуш. والاسم الثاني, амма шолгӀа йолу исм хьуна карайо, منصوبا, насб дина йолуш, في جميعها, массо а масалшкахь. أمسى العامل متعبا، أمسى الزهر ذابلا бохуш. وما حدث هذا التغيير, тӀаккха и хийцадалар, и хийцам хилла ма бацара, إلا من دخول الأفعال المتقدمة, хӀинца вай лакхахь хьахийна йолуш йолу фиӀлаш тӀеяьхкича бен. فهذه الأفعال, хӀинца и фиӀлнаш, كان، صار, уьш, إذن تدخل على المبتدأ والخبر, уьш тӀейогӀуш ю и фиӀлнаш хьанна? ФаӀилний, я мафӀул бихӀиний, хӀан-хӀа, мубтадаъний, хабарний. فترفع الأول ويسمى اسمها. Дуьххьара йолчу исман, мубтадаън, цо рафӀ дойту, цунах олу вай тӀаккха اسمها, цуьнан цӀе, масалан, اسم كان، اسم صار. وتنصب الثاني, шолгӀачун насб до цо, масалан, بات المريض متألما. مريض дуьххьарчунна рафӀ дайтина, цо дайтина, дайтина. مريض. ТӀаккха اسم بات олу вай цунах, марфуӀ. ويسمى خبرها. А шолгӀаниг بات المريض. متألمن насб дайтина цо. Цунах خبرها. Цунна хабар ду олу вай иза. То есть خبر بات или خبر كان тӀеийна йолчу фиӀлане хьаьжжина. ويعمل المضارع والأمر من هذه الأفعال عملها. То есть башхалла дац. ХӀинца كان, صار уьш прошедший временаш ма яй. И фиӀл мудориӀ хилча а, фиӀл амр хилча а, изза шен Ӏамал йо цо. То есть рафӀа, мубтада рафӀа дойтуш, хабар насба дойтуш. Масалан, كان البيت نظيفا аьлча. كان فعل ماضي، فعل ماضي ناقص مبني على الفتح. البيت مرفوع، اسم كان. نظيفا خبر كان منصوبا، منصوب. Олу. Ткъа масалан, хӀинца كان فعل ماضي, яъни фиӀл мудориӀ яьккхича, يكون البيت نظيفا. Иза маьӀна ду. ФиӀл амр хилча, масалан, كن رجلا. Иза фиӀл цо. غير أن ليس, ليس диссалц. Делахь а ليس لا يأتي منها مضارع ولا أمر. И ليس исключение ю цунна, цунна фиӀл мудориӀ дац, цунна фиӀл амр а дац. ليس يليس, إلياس бохуш хӀуманаш дац. ليس ша ма-дарра ليس ду. إذا تدبرت معاني هذه الأفعال في أمثلتها, эцу фиӀлнаши церан маьӀнаш ахь ойла йичи, масалшкахь, وجدت хьуна карадо, أن كان, كان хилар, تفيد пайдалуш, اتصاف المبتدأ بالخبر في الزمن الماضي. Мубтада а цунна куц дуьйцу цо, хабарца яхана йолчу заманахь. وصار, صار дуй, цо تدل тӀенисво على تحول المبتدأ, мубтада хийцадалар من حال إلى حال, цхьана хьолера кхечу хьоле. Масалан, хьовсар вай масале, صار الثوب, хӀинца мубтада дара-кх вай, масалан, الثوب قصير аьлла. ХӀинца صار тӀедеи, صار الثوب, ثوب хили, коч хили, духар хили, муха хили, قصيرا. Доцу. Цундела цхьана хьалера кхечу хьоле дели иза. وليس تفيد النفي. ليس бохучо отрицание пайдало вайна. أما أصبح، أمسى، أضحى، ظل، بات бохуш дерш, فتفيد توقيت اتصاف المبتدأ بالخبر بالصباح والمساء والضحى والنهار والليل على الترتيب. Цара мубтада, хабар а, та Ӏуьйре а, суьйре а, духьа хан а, де а, буьйса а, и хенаш билгал йоху цара эцу фиӀлаша. القواعد. ХӀара заданеш. Аьлчи правилаш. تدخل كان على المبتدأ والخبر. Мубтадаъна а, хабарна а тӀедогӀуш ду كان. فترفع الأول, дуьххьалчунна рафӀ до цо, то есть мубтадаъна рафӀ до цо. ويسمى اسمها. Цунах, цунна исма олу, то есть كان исма олу цунах, اسم كان. وتنصب الثاني, шолгӀачунна насб до цо, ويسمى خبرها, цу шолгӀачух خبر كان олу. مثل كان فما تقدم. ХӀинца كان санна ду хьуна صار، ليس، أصبح، أمسى، أضحى، ظل وبات. Уьш كان санна ду. وتسمى هذه الأفعال أخوات كان. Эцу фиӀланашах олу كان йижарий. Йижарий хӀунда олу? ХӀунда аьлча كان еш йолу Ӏамал цо йен дела. ترفع الاسم وتنصب الخبر. Или تنصب المبتدأ وترفع المبتدأ وتنصب الخبر. لكل فعل من هذه الأفعال, хӀинца эцу хӀора фиӀланна а مضارع وأمر. Церан фиӀла, церан мудориӀ ю, амр а ду. كان يكون كن، صار يصير صر، أمسى يمسي أمس، مثلا. يعملان عمل الماضي. И церан яха, тӀаккха كان، صار، ليس، كان، صار، أمسى، أضحى. Цара еш йолу Ӏамал ю церан фиӀл мудориӀо а, фиӀл амрно а. إلا ليس، ليس дисалц, فلا يأتي منها مضارع ولا أمر. Цунах ца хуьлу фиӀл мудориӀ ца хуьлу цунах, я фиӀл амр а ца хуьлу цунах. تمرينات, заданеш, дуьххьара задани. Билгалъяккха боху хӀора исма а, хабар а, кана а, цу кани ахаваташи а тӀаьхьа йогӀуш йолу предложенешкахь. ШолгӀа задани. Кана тӀедаладе боху хӀора предложенин. ТӀаккха эцу предложени ахь кана тӀедалийчи, цунна чаккхенахь хьаьркаш дӀа а яхка. Масалан, الحارس مستيقظ، كان الحارس مستيقظا. КхоалгӀа задани. صار бохуш долу фиӀл тӀеялае боху хӀора тӀаьхьа догӀуш долчу, тӀаьхьа йогӀуш йолчу предложенешна, царна чаккхенахь хьаьрка дӀайилла боху. ЙоьалгӀа задани ليس тӀедаладе боху, пхоьалгӀа задани أصبح тӀеялае боху. ТӀаккха вукху лакхахь йолу заданиш санна ю-кх иза, точно. ЯлхалгӀа задани предложениш кхочушъе. Предложениш кхочушъе, эцу буха яхкина йолу, царна оьшуш долу дош тӀе а диллий. ТӀаккха и чаккхенахь айхьа тӀедалийна долу даши хьаьрка а дӀатоха. Масалан, كان الحاكم عادلا аьлла, масалан. ВорхӀалгӀа йолу задани. ВорхӀалгӀа йолу задани. Кхочушъе тӀаьхьа йогӀуш йолу предложениш исм йилларца. Кани исм цигахь дӀаяьккхина ю, кани ахавати церан исм. Цигахь ахьа йогӀуш йолу подходящий исм йилла боху цига. БархӀалгӀа йолу задани. БархӀ предложени ялае, бархӀ предложени хӀоттае. ХӀора предложенех, я бархӀ предложени е шиъ, царах фиӀл мудориӀ йолуш цигахь. Кани, صار، أصبح، بات. Царах фиӀл мудориӀ еш бархӀ предложени е боху. ТӀаккха تمرين في الإنشاء. Пхиъ предложени ялае في وصف الجو. То есть погода описать еш. ХӀора предложени йола еш каница. كون خمس جمل في وصف الماء. Пхиъ предложени ялае, тӀаккха хи описать еш. ХӀора а царах أصبح бохуш долу дашца долалуш. Иштта третий, четвёртый, пятый. То же самое, пхи предложени ялае, китабах лаьцна, касланах лаьцна, Ӏамилах лаьцна. ХӀора а царах ليس، ظل، أمسى, тӀаккха фиӀлнаш яхкаш цигахь, начале. Масалан, ليس الكتاب جميلا. Так, иштта олахь. Цул тӀаьхьа кхин хьайгара тӀеяхка предложениш. تمرين في الإعراب. ХӀинца иӀрабехь, иӀраб муха дан деза. صار العنب زبيبا. То есть, хӀара кемсех кишмиш хили. صار فعل ماضي. عنب اسم صار مرفوع. صار бохучун исм ю иза. Цундела марфуӀ олу вай цунах. زبيبا خبر صار мансуб ду. يبيت القطار سائرا. Буьйсанга болу поезд боьдуш болуш. يبيت فعل مضارع مرفوع. قطار اسم يبيت и مرفوع. سائرا خبر يبيت منصوب. ХӀинца тӀаьхьа йогӀуш йолу предложенешна айхьа иӀраб дан деза-кх. Ас цу тӀехь кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.